Diospaj muscuita llaquichishca. Kaynami rikurkanchik kallari runakunaka, Yaya Dios kay mundo kay pachapaj imalla muscuita charishkata tukuy tukuchishkata, paykunallatik Yaya Diosta kariyashkamanta. Hatun llakipajka kayka kallarillami karka, gentekuna utkashpa yallitik millayta huchata runaman tigrachunka. Génesis capítulo 6 man chayashpaka, Yaya Dioska allimi rikun paypaj rurashkakuna imashina kashkata. Chaymantaka paypaj shunkupimi hatunta llakichishka karka. Chaymantami payka shuk hatun llakita runata akllarka yuyarirka. Kunanka kutinllatik parlashpa katishun yaku willu hawa. Génesis capítulo 6, verso 5 manta capítulo 7, verso 10 kama. Kallari parte yaku huillumanta. Tukuykuna yallitik millaykuna tukushkamanta. Kay pachapi kawsak runakunaka yallitik millayta rurashpa kawsakkunatami Mandak Dioska rikurka. Paykunapak shunkupika yallitik millayta rurana yuyayllawan hunta kakpimi ashtawan millayta rurashpa kawsarkakuna. Chashnami Mandak Dioska runata rurashpa kay pachapi churashkamantaka shunku nanarishpa llakirirka. Chashna llakirishpami Mandak Dioska kashna nirka. Kunanka kay pachapi kawsak runakunatapish, wiksawan llukashpa purik animalkunatapish, wayrata purik alasyu animalkunatapish, tukuy animalkunallatatakmi chinkachisha. Paykunata rurashkamantaka yallitakmi llakirini nirkami. Shina kakpipish Mandak Dioska Noetaka paylla alli kashkatami rikurka. Noeka hatun wampu wasita rurashkamanta. Noepaj kawsayka kashnami karka. Chay punllakunapi kawsakkunapuramantaka Noellami Tayta Dios munashka shina kashkata rurashpa ima millayta mana rurashpa kawsarka. Noeka kimsa churikunatami charirka. Paykunaka Sem shuti, Cam shuti, Jafet shutimi karkakuna. Kay pachapi kawsakkunaka millayllapi chawanyashpa yallitik millayta rurashpa kawsakuktaka Tayta Dioska rikurkami. Kay pachapi kawsak tukuy runakuna chashna yallitik millayta rurashpa kawsakukta rikushpami Tayta Dioska Noetaka kashna nirka. Kay pachataka runakunantik imalla tiyakkunantikmi tukuyta chinkachikrini. Paykunallatak millay munayllawan hunta kashpa yallitik millayta rurashkamantami kay pachapi tukuy kawsakkunataka chinkachikrini. Chaymanta kanka gofer kaspiwan hatun wampu wasita chikan chikan ukukunayukta ruranki. Chay wasiman yaku ama yaykuchunka, hawatapish ukutapish breawan tukuyta lliwinki. Chay hatun wampu wasitaka kashna ruranki. Sunimanka 135 metrota, anchotaka 22 metrota chawpiwan ruranki. Shinallatak hawamanka 13 metro chawpiwan rurankilla. Chay hatun wampu wasitaka kimsa altibajuyukta ruranki. Hawa hatamanta uriman chawpi metro shinata midishpa ventanata ruranki. Shinallatak mayjan ladoman kashpapish shuk punguta ruranki. Ñukaka kay pachapi kawsakkunataka tukuyta chinkachinkapakmi yaku huilluta kachakrini. Chashna rurakpimi kay pachapika tukuy imapish kawsayukkunaka wañunka. Shina kakpipish kanwanka shuk ruranatami rurasha nini. Chaymanta kanpish, kanpak churikunapish, kanpak warmipish, kanpak churikunapak warmikunapish, tukuykuna chay hatun wampu wasimanka yaykunkichik. Shinallatik kay pachapi kawsak tukuy animalkunamantapish, chay purallatak shuk karita shuk warmita hatun wampu wasiman yaykuchinki. Chashna rurakpimi paykunapish, kankuna shinallatak mana wañunkakuna. Chay hatun wampu wasimanka tukuylaya animalkunamanta ishki ishkimi yaykunkakuna. Alasyukkunapish, sacha animalkunapish, wiksawan llukashpa purik animalkunapish, chay purallatak shuk kari shuk warmimi kankunawanka yaykunkakuna. Chashna yaykushpami mana wañunkakuna. Shinallatak kankuna mikunatapish, animalkuna mikunatapish achkata wakichinkichik. Chashna wakichishpami yarikaywan mana wañunkichik nirkami. Chashna nikpi Noeka Tayta Dios imalla mandashkataka tukuytami chashnatak rurarka. Tayta Dioska yaku huilluta kachashkamanta. Noé ña tukuyta rurakpika, Mandak Dioska kashnami nirka. Kunan punllakuna kay pachapi kawsakkunapuramantaka, kanllatamari ñuka munashka shina kashkata rurashpa kawsakukta rikuni. Chaymanta kanka, tukuy kanpak familiantik hatun wampu wasiman yaykunkichik. Shinallatak ñukaman kuna animalkunataka, chay purallatak kanchis karita, kanchis warmita chay wasimanka yaykuchinki. Mana ñukaman kuna animalkunataka, shuk kariwan shuk warmillawan yaykuchinki. Hawa wayrata purik tukuy alasyu animalkunamantapish, chay purallatak kanchis karita, kanchis warmita yaykuchinki. Chashna yaykuchikpimi, kay pachapika paykunaka ima shina cashca shinallataj mirashpa causancacuna. Ñucaca cunanmanta 7 punlla jipaca, 40 punllata, 40 tutatami yallitaj tamyachisha. Chai yacuhuanmi cai pachapi causaj tucui ñuca imalla rurashcacunataca chingachigrini nircami. Chashna nijpica, Noeca Taita Dios mandashca shinami tucuita rurarca. Tucui cai pachapi yacu huillu callarinapajca Noeca 600 huatacunayujmi carca. Chai yacu huillupi ama huañungapajmi Noeca paipaj huarmindij, churicunandij, paicunapaj huarmicunandij jatun huambuj huasimanca yaicurcacuna. Huairata purij alaziu animalcunamanta, pambapi purij animalcunamantaca Taita Diosman cunapish, Taita Diosman mana cunapish, Taita Dios mandashca shinallatajmi chai puralla shuj jari shuj huarmi Noendij jatun huambuj huasimanca yaicurcacuna. Ña 7 punllapimi cai pachapica yacu huillu callarirca. Tamyacuna urmaita callarijpica, tucui cai allpapi causajcunami huañurcacuna. Noé paipaj familia, shinallataj huambuj huasipi caj animalcunallami quishpirircacuna. Ashata ñucanchij mana crinapaj shinami, cai punllacunapi uchilla huasicunapica Arca de Noé nishcatami pintashpa churancuna. Caica ashtahuanca jatun llaqui, achca gentecuna chingarishcami can tucui cai mundo cai pachapi yachashca rijsishca. Shina cajpipish ñucanchijpajca chaica mana jahualla canchu entendina. Tapurinchijmi ima shinataj shuj juyaj Diosca pai quiquin rurashcataca tucui tucuchingari. Cai tapuipajca mana shuj jahualla cutichishca tiyanchu. Historiaca ñucanchijman yuyachinmi, tucuripica Yaya Diosmi tucuita rurai tucun. Caica nisha ninmi, paica pai munashcapi imatapish rurai tucushcata. Achca imacunami tiyan, Yaya Diospaj ñanmantaca ñucanchij ima shina mana jahualla entendipajcuna. Cunanpaj parlashcaca cashcatatik ricujpica, yallitik ucuman, yallitik pambapi shinami ricurin tucuchingapajca. Shinapish tucuitik ña jichurishca shina cajpi, ña mana shuyana yuyai tiyajpimi shuj mushuj callari llujshin. Cunan yuyaringapaj tapui, ima llaquicunatataj, mana cashpaca, ima tapuicunatataj cai parlashca jahuaca charingui? Asha tiempota chicanchi, cashcatataj cai jahua Mandaj Dioshuan rimangapaj.